Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg nawb, tus no taj laj Mws Luam Naj Thas, muaj kab mob ces lawv muab taj laj kaw tas no. Ob hnub no ces lawv muab taj laj kaw tas li, peb tuaj yuav khoom noj khoom haus mas ntshai mob kawg na. Lam Mws no lawv twb qheb me ntsis no twb tseem ntsis ces lawv kaw tag. Qhov no ces lawv qheb tsawg tsawg lub quav nws hab no xwb. Lub tom no yog lub taj laj yuav zaub noj yuav zaub haus, zaub noj tej ces lawv muag rau tom no ho. Xyaum no ces yog hab Suav na, Suav mas Suav ntshai kab mob tshaj plaws, Suav kaw tag no nws muag khaub ncaws tej. Ib hom me me koj yog. Saib puas tau quav txuag no ib tais cas no qab dua. Thawj thawj daws mab pheb ne. Tus xib phab 10,000 riam yog. Ib yam yog, ces yuav cov me no yog. Tau tus no ne. Tus no koj cia de tuav, tus no mas koj tsis raug ci. Tej no noj tsis mob plab na. Noj tsis mob plab. Thawj daws ni. Tau xoom na. Tus ni tus khwb kas no. Kuv koj them yuav kua txob koj. Kua txob koj kuv twb los. Yog, ne lawv ib tais cas? Muaj mob. Nyab hab kij. Xi mas ne, xi mas xi phab ne, npawg ham phab nyab hab kij. Kuv puas yuav tej zaub ntawm noj thiab, yuav ib pob zaub noj ib pob. Ib sab tes thiab co li. Muaj tag. Xib phab na. Ub, muaj mob ces lawv muab hab kaw tas no lawm, tseg ib qho me me no xwb. Kuv yuav hauv daj los yuav cov koj na. Hauv daj puas muaj mas? Koj kav zoo kawg thiab. Hauv daj twb muaj ib co tuaj tod thiab ne. Yuav sib thaib xwb. Sib thaib xwb. Yog peb ais yog? Peb ais Suav yog? Cas kuv tsis nco qab yuav lub peb ais Suav no, kuv yuav lub ceev xwm ne. Yuav, wb nug peb cov noj xwb. Koj yuav tau lub no kaj siab dua. Seb nraj no mas yuav lub liab koj. Wb yuav, peb yuav xim xiav lawm, koj yuav lub liab. Loj lub no twb yog ne. Au xim liab ib zaug. Au kiag huab koj xwb mas ib lub los yeej zoo kawg li. No nqe cas tuaj tsawg kawg yom, hoob raj no ib lub xim duab liaj tsaus no koj thiab ne. Kuj tsis nyiam. Muaj muaj mob li ces lawv muab hab cov tab lawv qheb me me aim no. Neeg tuaj yuav tsheb xwb, lub hab no mas tuaj npoos tsheb mas lawv ncua tau ib xyoos ib xyoos no yus. Tsawg los yus nyiam ces tsawv nkaus ib lub yeej zoo mas. Cas pes xaiv los tsheb Thaib mas tsis xaiv zoo.